あのね、鳥の声っていうのは独り言じゃないのよ。ちゃんと会話してるんだよね。That conversation you hear is a mother bird talking to her baby. ちっちゃい音なんだけど、同じ音程同じ声の返事が返ってくるの。それ聞いてからまた喋り出してるの。That tiny sound you hear is the baby bird answering the mother. 当たり前のことなのかもしれないけど。Yes, and even stranger, cats and birds have conversations too.